En momento tu mano de misericordia nos ha ayudado. Tú eres el que nos da fuerza nueva cada día, Señor. Oh Espíritu Santo. Y nos deleitamos en tu presencia, adorándote en espíritu y verdad. Tu nombre levantaré.
que es sobre todo nombre. Y necesitamos que tú nos mandes esa lluvia de tu espíritu,